hpehˇ awˬ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le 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 bon yehˬ hk'aw lo la leh liꞈ hkawˇ k'a teˇ geh chiˇ mvuh le. g'aw la ve k'oˆ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ maˍ laˇ le. Yawˇ laˬ ve k'oˆ teˇ maˬ k'a le, yawˇ laˬ ve. Mvuhˇ hk'aˇ jaˇ ve teˇ ha htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw Chi teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ gawˬ e ve awˬ yanˇ, bon yehˬ chi teˇ shawˉ lo ngaˬ hui teˇ geh bon g'a lawˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve maˇ awˬ ta laꞈ sheh che leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ gaˇ ve, k'ai kuiˬ awˬ ti ca maˇ g'a ve, k'ai haꞈ ve vuiˇ ve law k'o, k'ai sha laˬ sha ve ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ caˬ awˬ choˬ kaˬ lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ ve maˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ leh, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ dawˇ law leh aˉ myaˇ liꞈ hkawˇ k'aˍ laˇ tuˬ ve k'oˆ leh k'oˆ daꞈ teh taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ hui maˇ k'ai hpehꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Nawˬ hui maˇ laˬ tcuh laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇ yeˬ ngeuˍ ce laˇ ve pa taw leh, nehˆ nawꞈ te leh laˬ maˇ gaˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh, shawˉ teˇ shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haꞈ le. Chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o hk'e leh mawˬ daꞈ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o te maˇ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o hk'e mawˬ daꞈ tuˬ. Chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haꞈ le, teˇ pawˆ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ miˇ haˉ g'a gu g'a te ve teˇ ceuˬ teˇ g'uiˬ law k'o hk'e leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ laˬ gaˇ ve maˇ heˆ, mvuhˇ yeˬ pa taw leh laˬ maˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'o วันที่ 20 le. วันที่ 20 mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ k'a la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Faˉ saiˍ, ngaˬ hui bon mi leh va na ve yaˇ miˇ le, Faˉ saiˍ 18 hk'awꞈ biˇ ve, chi pa taw leh 19 hk'awꞈ caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi suhˉ veˆ kaꞈ yawˇ taˇ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve vaˇ keuꞈ haꞈ te leh nyi suhˉ veˆ kaꞈ yawˇ taˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tuˬ ve shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ceuˇ caˬ kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ liˇ awˬ pon maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ la ve le. Shawˉ teˇ ha pa k'o Htaiˇ liˇ kaꞈ hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ la ve awˬ pon, G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ leh G'uiˬsha ve loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ chi hk'e le choˬ kaˬ lo bon lawˬ ve maˇ te. 8 naˍ riˍ hkawehˇ k'o choˬ kaˬ lo laˬ le, 8 naˍ riˍ hkawehˇ k'o choˬ kaˬ lo laˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te caˇ cawˇ, hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ k'o yuˬ a taˍ mehˍ laˇ teˇ shiˉ cawˬ shawˍ awˬ maˇ sha naˍ gaˇ k'o le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ a leh hk'aˬ hk'e te gaˇ ve hk'a dehꞈ gu a leh shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh, 8 naˍ riˍ hkawehˇ choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ leh bon lawˬ a k'o, liꞈ guiˇ kuiˬ liꞈ guiˇ cawˇ ve hk'e le ngaˬ hui liꞈ guiˇ a leh mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ hk'e htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw bon lawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o bon lawˬ ve chaw taˇ vaˇ maˇ te-o. Shawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui taˇ vaˇ k'o Christmas liꞈ guiˇ ve pa taw, hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ bon lawˬ ve choˬ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw lawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui a bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ le, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh shawˉ teˇ shiˉ 8 naˍ riˍ hkawehˇ bon yehˬ laˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ peuˬ a law k'o hk'e leh ha lehˬ ha k'a liꞈ guiˇ leh mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'e leh 6 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ awˬ caˇ peuˬ k'o le ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ kaꞈ teˇ geh tu laˇ sheˍ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ k'a tuˬ, k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a meuˇ leꞈ naˍ baꞈ 47 maˬ htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh law sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ caˬ uiˍ pa htaˇ Teˇ geh bon lawˬ le. Pehˇ uiˍ jaˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve leh, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'a chiˇ mvuh leh, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh yoˬ. Awˉ lawˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ paˇ lo ngaˬ hui neˇ daꞈ leh nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ geh piˇ sheˍ lawˬ gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ ga laˇ sheˍ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ehˉ faˉ saiˍ yawˇ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ biˇ taˍ peuˬ yoˬ. 19 hk'awꞈ hk'aw yawˇ a shaꞈ awˬ g'a te k'ai tuˬ yoˬ. A pa-oˬ, ha k'aˉ leh ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ hk'e le, laˬ tuˬ ve 19 hk'awꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Yawˇ vuiˬ cawˬ taˍ ve hk'e le, yawˇ hiˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve ceˇ caˬ hk'aw awˬ vuiˬ yuˬ leh, IT hpawˇ g'a ga laˇ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ law k'o, มหาวิทยาลัย awˬ htaiˍ lo yawˇ g'a k'awꞈ caˉ hiˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le yawˇ gu hehˉ taˍ ve hk'e le, yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e le, ga hpehꞈ tuˬ kaꞈ, A pa-oˬ, nawˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh k'ai piˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le chaw yaˇ ceh tiˉ k'o te maˇ g'a. Chi pa taw, yawˇ cuˇ caˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, A pa-oˬ, nawˬ geh cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, yawˇ htaꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e leh awˬ viˉ paˍ hui htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aw lo biˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le yehˬ k'a awˬ g'aˇ cawˬ hk'e le, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, nawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve yaˇ miˇ, yehˇ hpehꞈ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh tuˇ ve yaˇ miˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mawˬ pon kaꞈ, A pa-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hoˉ naˬ gu chehˇ ve kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htawˇ dawˇ g'a leh gu g'a ve kanˉ hk'a ceh hpehꞈ yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ hk'a uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon, A pa-oˬ, nawˬ ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ hui te ve dawˇ ve maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ leh g'a caˉ daꞈ ve kanˉ, g'a caˉ daꞈ ve awˬ moˍ leh chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te piˇ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a beuˆ leh g'a ga piˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le yawˇ hui dawˇ a hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi maw maw ngaˬ hui teˇ geh nawˬ htaꞈ uˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ teˇ shiˉ le le ngaˬ hui hk'a dehꞈ te hpehꞈ pa taw kaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui gu heh taˍ ve kanˉ hk'aˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, A pa-oˬ, nawˬ geh daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ geh cawˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a. Chi pa taw teˇ ceuˬ le le, A pa-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'ai chehˇ ve ceˇ ca saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ geh cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ piˇ leh, ceˇ ca chi htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo ceˇ ca awˬ moˍ yaˇ ceˇ ca chi htaꞈ hk'a leh awˬ k'ai g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ ga chehˇ ve กรรมการ teˇ hpawˇ le le, teˇ moˍ le le kaꞈ, nawˬ geh daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh ceˇ ca chi htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve teˇ geh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ, awˬ moˍ yaˇ geh teˇ geh lawˬ leh, hk'a dehꞈ beuˆ k'ai g'a tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve k'o ga laˇ sheˍ. Hk'oˆ kaꞈ lawˬ gaˇ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ chehˇ hk'e le, naˬ ve gawˬ ve chaw awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬ viˉ paˍ lonˉ ngaˬ hui bon kaˇ leuˆ poˆ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A viˉ Liˇdaꞈ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui maˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ pon kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a dawˬ g'a juˆ leh g'a tsuhˇ nyi g'a tehˆ nyi ve teˇ ceuˬ le le, saˍ laꞈ g'oꞈ hk'oˆ lo Awˬ ha hpu chehˇ leh dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh, daꞈ ve awˬ hk'eun hk'a dehꞈ yehˇ leh hk'a dehꞈ nyi leh, haꞈ shaˉ piˇ g'a tuˬ kaꞈ, A pa-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ hk'aw lo ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chi ve teˇ pawˆ lo ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ yawˇ gu hehˉ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ tsuhˇ nyi tehˆ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ lawˬ ve bon hkawˇ lawˬ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, A pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui hpu taˇ shawˍ ve, shawˉ sheˆ htaˇ hkawˇ yaꞈ k'a ve caˇ laˇ iˉ ma, hpu taˇ shawˍ ve awˬ moˍ hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ. jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi g'aˇ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ suhˍ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ veuꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ gu laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw g'a jiˆ la leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ kanˉ te kaꞈ le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ po, Awˬ pa ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ teˇ nyi le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh, ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ti chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo naꞈ laˇ ga laˇ ve awˬ pon teˇ hpaˍ nawˬ ve bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la htaˇ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ la htaˇ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ chaweh k'awꞈ nawꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ sheh chi leh g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ sheh teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ maˇ chaweh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le k'awꞈ naꞈ piˇ gaˬ piˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˇ tuˬ ve chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa ngaˬ hui ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, taˇ tuˬ ve chi ve geh teˇ geh nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Chaw mawˇ lonˉ kaꞈ teˇ maˬ le, k'a muiˬ le k'a tuˬ ve, k'a muiˬ le naˍ baˬ 52 maˬ. K'a muiˬ le naˍ baˬ 52 maˬ, ca moˍ peuˬ k'o teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. Liꞈ hpu teˇ geh g'aw tuˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 26 te leh 31 htaꞈ hk'a gaˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 26 te leh 31 htaꞈ hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ le. Ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ la htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbeˍlaˆ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Yoˇsehꞈ meh ve teˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ daꞈ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ oˇ ve Maˍriˆ meh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve Maˍriˆ geh gaˬ la htaˇ, Awˬ bon g'a ve yaˇ miˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma shuˍ shaꞈ jaˇ leh, nyi ma shuˍ shaꞈ jaˇ leh, naꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve leh naˍ tehꞈ, yawˇ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Maˍriˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ nawˬ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˇ tiˉ ca saˍ laꞈ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ha pa awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ, 12 ha pa gaˬ laˇ k'o hk'e leh, Christmas maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, peuˬ hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai ve le. Maˇ te laˇ law k'o hk'aˬ hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai k'o, chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ te gaˇ ve. Hk'e te leh k'awꞈ te leh, k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ te law k'o hk'e leh, awˬ liˇ cawˬ leh te ve hk'e ceh k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve k'o, peuˬ a laˇ k'o hk'e ceh k'awꞈ k'ai ve le. Oˇ teˇ pawˆ Christmas gaˬ law mehˍ k'oˆ k'o, nyi nyi naw naw te a k'o, liꞈ hkawˇ cawˬ k'a to a k'o, k'awꞈ suhˉ k'awꞈ k'a zuhꞈ maˇ geuꞈ le hk'e peuˬ a k'o hk'e leh, peuˬ e ve Christmas ve pawehˇ ve. Teˇ pawˆ nu paˆ k'awꞈ k'ai leh hk'awꞈ caˇ ve k'awꞈ k'oˆ law k'o kaꞈ, po htoˇ cehˬ k'oˍ dawˇ leh zuhˆ e pawehˇ te ve a, hpeˇ le tehˆ le chi maˇ puiˉ puiˉ e le. Oˇ hk'e te hk'e a k'o k'awꞈ peuˬ e ve. Neˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ law teˇ pawˆ k'awꞈ te ve hk'e le hpeˇ le tehˆ le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Dawˇ nyi te ve le. Hk'e k'o chi ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ, ngaˬ hui Christmas pawehˇ, Christmas ve ha pa, Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh k'awꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ law le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve le, Christmas chi awˬ hk'aw tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hkui g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca g'aꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te, nawˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ g'a shiˍ leh, nawˬ piˇ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui tanˇ ve, ngaˬ hui tanˇ puiˉ ve, ngaˬ hui haꞈ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ kaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve chaw htaꞈ tanˇ piˇ ve htaꞈ awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le nawˬ ve kanˉ awˬ pon tanˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ caꞈ la ve yoˬ. Leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ na leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˆ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hteˇ lehˬ yaw laˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ yaw piˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaw laˇ tuˬ awˬ pon chi ve teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh ngaˬ hui nyi ma hpaw taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve hehꞈ hkehˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tsuhˇ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ taˍ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Christmas pawehˇ te ve chi htaꞈ a hk'e le te aˉ leh awˬ yanˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, te ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ biˇ la tuˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ paˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hoˉ, ngaˬ hui ve paw liꞈ, ngaˬ hui ve kanˉ awˬ hoˉ dawˇ law ve biˇ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve, kanˉ piˇ aˉ laˇ, awˬ vuiˬ piˇ aˉ laˇ k'o, oˇ ve htaꞈ biˇ tuˬ ve te ve, oˇ ve htaꞈ biˇ a laˇ k'o hk'e leh, oˇ ve nyi ma sha ha lehˬ a laˇ k'o, nuˇ maˇ kaꞈ kanˉ te k'o ha lehˬ ve maˇ heˆ leh, kanˉ te paˍ maˇ heˆ leh ngaˬ hui muiˬ caˇ paˍ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh chi ve teˇ hk'awꞈ ti mi te a ve, shaˍ maˉ ti a ve, maˇ kaꞈ lawˇ ti a ve chi ve le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ceh hk'awꞈ lehˬ hawˇ a laˇ k'o, teˇ shehˉ nyiˇ shehˉ g'a tuˬ, maˇ heˆ kaꞈ teˇ meunˍ awˇ meunˍ ngaˇ meunˍ g'a tuˬ k'oˆ a ve oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh, chi g'uiˬ nehˆ kaꞈ mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh ca nyi ve le ca ti a ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ le, miˬ hkuiˇ keu cawˇ le naˍ, mvuhꞈ tawˆ cawˇ le naˍ, mvuhꞈ baˬ cawˇ le naˍ, miˬ hkuiˇ keu piˇ cawˇ le naˍ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law a ve pa taw leh, dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ pa taw cawˇ caˇ leh teˇ naꞈ kaꞈ tu leh k'ai ve le. Kanˉ oˇ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ te cawˇ kaꞈ teh leh awˬ hk'e leh, oˇ ve g'a tuˬ ve dawˇ law oˇ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh ngaˬ hui chi hk'e te ve chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law a ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui biˇ g'a tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha dawˇ law ve oˇ ve hk'aw ngaˬ hui te piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui te g'a tuˬ ve chi ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˍriˆ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw lo hu leh paw la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Maˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Maˍriˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu leh awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'oˆ k'ai jaw le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ. Ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ htaˇ k'oˆ leh teˇ hkui tiˉ ka neˉ nyi chi hkawꞈ chi htaꞈ taˍ laˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve k'o, htoꞈ ma te ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ htaˇ ca k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ Maˍriˆ meh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ geh awˬ, yawˇ Yoˇsehꞈ heuˆ tuˬ te ve ka tiꞈ te daꞈ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh awˬ, yawˇ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ ca k'oˆ piˇ la hk'e k'oˆ cawˇ ve k'o, Liꞈ hpu cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi chi hkawꞈ htaꞈ taˍ laˇ htaˇ, ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ htaˇ k'oˆ leh teˇ hkui tiˉ, htoꞈ ma te hk'e teˇ hkui tiˉ ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ ve htaꞈ ca taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh oˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'aw k'ai law k'o, Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la tuˬ, Zaˍhkaˍriˆ ve awˬ miˇ ma Eˇliˇsaˍbehˆ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve chaw meh ma htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ ve awˬ hpawˇ paw hkuˇ lonˉ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ miˇ ma yaˇ hu tuˬ k'oˆ leh paw hkuˇ yawˇ maˇ na mehˍ le. Maˇ na yawˇ kaꞈ maˇ yonˍ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ k'oˆ leh, awˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ puiˉ ca k'aˍ behˉ hpehꞈ ve. Hk'e te leh Eˇliˇsaˍbehˆ oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ gaˬ la ve hk'e le, yawˇ kaꞈ Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la tuˬ awˬ pon Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw hu a ve ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ oˬ ve k'o, chi ve teˇ hkui le. Hk'e k'o hk'e leh, oˇ ve Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'awꞈ nawˉ ha pa hkawꞈ maˬ pui daꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e leh ha pa hkawꞈ maˬ awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw hu a ve Yuˇhaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˇ ve ha pa hkawꞈ maˬ biˇ la htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Maˍriˆ geh laˬ ve k'o, ca k'oˆ piˇ la ve, Eˇ, Maˍriˆ-oˬ, nawˬ kaꞈ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ meh. Awˬ bon uiˍ ve nawˬ kanˉ chi ve htaꞈ g'a ve k'oˆ leh, oˇ hk'e ca k'oˆ piˇ la ve le. Maˍriˆ kaꞈ nyi ma hk'aw shawˍ shaꞈ ve k'oˆ ve mehˍ leh, Liꞈ hpu hk'aw le. Aˬ htoꞈ ma te leh shawˍ shaꞈ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, ka tiꞈ te daꞈ ve oˇ htaˇ teˇ ceuˬ ka tiꞈ te daꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ le. Ka tiꞈ te daꞈ ve chi ve chaw hk'e leh teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e le yoˬ. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve hkehˉ maˇ te sheˍ pa taw teˇ geh maˇ chehˇ sheˍ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ hu puiˉ law k'o haˉ chaw yaˇ hu ve k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ awˬ hk'aw suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, le, chi ma chi chaw maˇ daꞈ. Ka tiꞈ te leh heuˆ daꞈ tuˬ te kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ shu geh ca chehˇ leh yaˇ ca hu, yaˇ ca cawˬ la ve chi hk'e le ve maˇ hteˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ haˉ pui g'awˆ leh baˬ pehˍ sheˍ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hk'aw maˇ hpiˇ htawnˍ hk'aw maˇ geh ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ oˇ hk'e le ve cawˬ ve k'o, Yuˇdaꞈ chaw geh awˬ le. Chi pa taw leh, awˬ lawn chi ve g'a kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ Maˍriˆ, yaꞈ Yoˇsehꞈ geh kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve a, hkehˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ sheˍ ve a, teˇ hkui tiˉ yawˇ yaˇ ca hu la tuˬ ve k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw awˬ liˇ chi hk'e cawˬ ve, yawˇ g'a suh la tuˬ ve a, yawˇ g'a hpehꞈ haˍ tuˬ ve a, yawˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ ve a, nyi ma shawˍ shaꞈ ve k'o, awˬ bon naꞈ laˇ ve hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le naˍ le. Ngaˬ awˬ pon daꞈ tuˬ ve laˇ, ngaˬ awˬ pon suh tuˬ ve laˇ, sha tuˬ ve laˇ, haˍ tuˬ ve laˇ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Maˍriˆ geh gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh Maˍriˆ-oˬ, taˇ dawˇ haˍ le. Taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve pa taw, taˇ dawˇ haˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ ve le. Nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ ve leh, yaˇ paˍ oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le te tuˬ ve le k'oˆ leh, awˬ hawˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw yehˬ la k'o g'aˇ hteꞈ mawˬ le. Chi hk'e le ve nawˬ g'a paw la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Maˍriˆ a chi hk'e k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to Maˍriˆ hpehꞈ puiˉ law k'o hk'e leh, maˇ hpehꞈ sheˍ neˬ G'uiˬsha-oˬ le. Oˇ ve teˇ g'aˇ te tcuh, oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ shehˍ ma kaꞈ tcuhˉ daꞈ k'o tawˇ kaꞈ yaw puiˉ leh, oˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ liꞈ hpu henˇ a ve leh, oˇ ve teˇ g'aˇ piˇ a sheˍ G'uiˬsha ngaˬ awˬ maˇ heˆ sheˍ. Chi hk'e k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ taˇ hu tcuh laˇ sheˍ, ngaˬ yaˇ taˇ paw tcuh laˇ sheˍ, ngaˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ leh awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ daꞈ leh, paw la k'o Yeˍsuˆ maˇ daꞈ daꞈ k'ai laˇ. Chi beuꞈ lehˬ ngaˬ hui lehˬ chi hk'e ca k'oˆ tuˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ to ca hpehꞈ puiˉ k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi chi hk'e maˇ k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ awˬ hawˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw yehˬ k'o hk'e g'a mawˬ le. Maˍriˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ tehꞈ, Maˍriˆ chi yawˇ nyi ma hpaw leh chi hk'e te haꞈ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ chi yawˇ nyi ma hpaw leh chi hk'e te haꞈ yuˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw dawˇ law ve kanˉ oˇ ve biˇ la ve k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw dawˇ law ve kanˉ oˇ ve biˇ la ve chi Yeˍsuˆ yawˇ ve g'oˇ peˬ hk'aw hu leh paw la ve, yawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ e hpehꞈ la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ e hpehꞈ la ve pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Christmas maˇ te laˇ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh. Cawˇ maˇ cawˇ k'o liꞈ hkawˇ maˇ k'a toˇ laˇ law k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh. Ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chaw liꞈ hkawˇ g'a k'a toˇ jaw g'a k'a toˇ laˇ jaw ve pa taw leh le, maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ maˇ g'a te k'o, nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, Maˍriˆ chi ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e chi hk'e nyi ma shoˍ shaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ tehˬ leh, yawˇ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ ve yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e bon maˍ leh ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e te yoˬ leh, ngaˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve chi htaꞈ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui geh lo maˇ k'awꞈ paw la-oˬ. Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ ngaˬ hui maˇ g'uˇ peˬ hk'aw ca k'awꞈ chehˇ la k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh tawˇ ca yaw la ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ ceh paw la ve lawꞈ jaˇ awˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ paw la ve pa taw leh, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha, heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ awˬ hk'aw cawˬ ve chi biˇ la g'a tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve. Maˍriˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la piˇ. G'a hu la law k'o k'ai hpu tuˉ hu la ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hk'aw paw la g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui chehˇ a kuiˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'o daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, hk'aˬ hk'e te leh bon kanˉ shiˉ kanˉ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te k'ai gaˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te uiˍ la gaˇ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ lehˬ, G'uiˬsha chi yawˇ dawˇ law a ve cawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, hto laˇ, maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi a yiˇ maˇ te le. Maˍriˆ chi kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi laˬ leh yawˇ htaꞈ, Nawˬ yaˇ hu leh yaˇ paˍ leh, yuˬ laˇ hk'aˬ htaˇ paw la tuˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le, yaˇ hk'aˇ yawˇ paw la piˇ ne k'oˆ leh a yiˇ maˇ te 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 hk'e te te baˬ k'ai leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yawˇ dawˇ a hk'e le te geuˆ k'ai puiˉ law k'o kaꞈ pa haˉ cawˬ tuˬ yoˬ ma le. Pa haˉ cawˬ tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ law k'o, nawˬ k'oˆ a ve biˇ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍriˆ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh, na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ leh, Ngaˬ awˬ hpawˇ maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te k'o hpehꞈ la tuˬ le, G'uiˬsha hk'aw maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'aw nawˬ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ dawˇ law k'o, nawˬ viˉ nawˬ nyi hpehꞈ ve Eˇliˇsaˍbehˆ htaꞈ ca nyi nyi. Yawˇ kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ paw la k'o, Yoˇhanˬ meh piˇ tuˬ ve hu a ve ha pa hkawꞈ maˇ gaˬ a k'o, Maˍriˆ chi ca nyi tehꞈ tehꞈ ve k'o, k'ai tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ kaˇ leh k'ai tehꞈ tehꞈ ve. Chi pa taw leh k'oˆ gaˇ ve, Maˍriˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve hk'e leh yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ awˬ hk'aw biˇ la tcuh ve pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ haꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ a ve htaꞈ G'uiˬsha kanˉ te gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ ngaˬ haꞈ cuˇ leh nawˬ haꞈ ngaˬ haꞈ yehˇ leh G'uiˬsha chi yawˇ kanˉ te gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Maˍriˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, Maˍriˆ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Maˍriˆ Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, ngaˬ hk'e shu chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ maˇ g'a taˍ. Chi hk'e ca te k'o leh haˉ chaw yaˇ hu ve k'oˆ leh, shu ngaˬ hpaˍ maˇ laˇ tuˬ yoˬ, shu ngaˬ deˇ keu laˇ tuˬ, shu ngaˬ nyi ma mawˬ taˍ, ngaˬ hk'aˬ hk'e cawˇ maˇ cawˇ, cawˇ maˇ cawˇ law k'o shu ngaˬ dawˆ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍriˆ chi chi hk'e ceh dawˇ law leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yawˇ maˇ haꞈ yuˬ law hk'e k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ geh paw la ve k'oˆ ve chi kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˬ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma caˉ daꞈ leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma beuˆ laˇ te laˇ ve le. G'uiˬsha chi hk'e g'a hk'e g'a k'oˆ leh te k'oˆ laˇ hto laˇ ve ngaˬ huiˉ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ maˇ heˆ shu teˇ g'aˇ te tcuh, ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ chi hk'e maˇ heˆ, ngaˬ liꞈ hpu maˇ g'a heˆ sheˍ, ngaˬ chi hk'e maˇ puiˉ leh k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui geh geh la ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ beuˆ baˬ chehˇ ve. Kanˉ chi teˇ maˬ ca te k'o hkeuꞈ jaˇ tuˬ ve k'oˆ ma. Kanˉ chi teˇ maˬ ca te k'o hk'e shu k'oˆ jaˇ tuˬ ve k'oˆ ma. Kanˉ chi teˇ maˬ ca te k'o miˬ awˬ hponˇ g'a taˇ k'o shu kaꞈ nyi maˇ mawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui chi chi hk'e ceh dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te gaˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, hkeuꞈ ve ceh maˇ heˆ le. Maˍriˆ chi awˬ hk'e leh, yaˇ hu leh yaˇ paw la tuˬ ve chaw awˬ hpawˇ maˇ cawˬ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ yaˇ hu la ve chaw, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ hk'e le, suh ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw kaꞈ yawˇ g'a chehˇ tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Maˍriˆ chi chi taw taw ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ, suh la ve awˬ ceuˬ, mehˆ hpfuhˇ luˬ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ, Yoˇsehꞈ maˇ heuˆ piˇ leh chi baˬ piˇ law hk'e k'o, yaꞈ taw lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ, mehˆ hpfuhˇ teh kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ceuˬ, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ chi hk'e le ve kaꞈ, Maˍriˆ chi yawˇ haꞈ yuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ hk'aw biˇ la piˇ lo G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ yoˬ law k'o k'oˆ leh k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve hk'e le, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh ve pawehˇ g'a te chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma pa taw leh G'uiˬsha dawˇ law ve chi ve teˇ hk'ehꞈ, chi ve teˇ htaiꞈ, chi ve teˇ kanˉ hpehꞈ la-oˬ mehˍ, biˇ la-oˬ mehˍ k'oˆ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma shiˍ tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ maˇ ca yaw laˇ-oˬ leh chi beuꞈ maˇ kaˇ jaw. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ la leh Maˍriˆ hk'e le tawˇ ca yaw la ve maˇ cawˬ jaw, chi beuꞈ maˇ mawˬ le. Kaˇ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ kaˇ paˆ. K'awꞈ ca kaˇ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ k'o maˇ heˆ maˇ ngawˬ k'ai ve kaꞈ cawˬ ehˉ te pehˍ paˆ maˇ heˆ le. Chi beuꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ hk'aˬ hk'e loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ le. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na htaˇ, bon maˍ laˇ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na htaˇ, oˇ hpaˇ cawˇ caꞈ, mvuhˇ ma haꞈ cawˇ caꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, taˇ dawˇ hk'e le. A lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ laˇ, oˇ hpaˇ awˬ pon cawˇ caˇ. A lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ ve ciˉ kaꞈ awˬ g'a maˇ g'a leh chi hk'e taˇ dawˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi ma hpaw leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e tawˇ yaw laˇ tuˬ le ngaˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e beuˆ laˇ tuˬ le ngaˬ haꞈ. Nawˬ ve a loˍ hk'aˬ hk'e shiˍ tcuh laˇ tuˬ le ngaˬ haꞈ. Ngaˬ haꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. Nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ haꞈ tawˇ yaw laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bon hkawˇ na htaˇ ngaˬ hui nyi ma taˍ tuˬ chi hk'e ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ baˬ leh lawˬ leh ponˬ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hteˇ leh yaw laˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma g'a kaˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ awˬ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bon maˍ bon hkawˇ na peuˬ-a k'o, nawˬ hui ca k'awꞈ te la ve le. A lo chi hpaˇ yaꞈ nyi bon maˍ ngaˬ k'oˆ ve, a lo yaꞈ nyi chi hpaˇ bon maˍ ve ngaˬ chi hk'e dawˇ leh chi hk'e te leh chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ htaꞈ te leh, nyi ma k'awꞈ luˬ chehˇ ve, nyi ma maˇ k'awꞈ sha chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hpehˇ baˬ tcuh gaˇ ve teˇ pawˆ pawˆ le. G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ huiˉ ma shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve oˇ ve hpehˇ baˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Chi hk'e te law k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve k'oˆ ve chi oˇ laˬ ve bon hkawˇ na ve ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ e ce. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ leh yehˬ hk'aw k'a hk'aw chehˇ leh awˬ yanˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu tawˇ yaw laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve chi hk'e le ve kaˇ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ cuˉ lehˬ bon lawˬ htaˇ, bon lawˬ jaˇ le, bon lawˬ puiˉ jaˇ ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chi bon g'a lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ k'oˆ leh maˇ te leh, maˇ k'oˆ daꞈ law hk'e k'o, teˇ naˍ riˍ liꞈ lawˬ tcuh kaꞈ huˉ a leh lawˬ kaꞈ lawˬ hpehꞈ lawˬ lawˬ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ hk'aw cawˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ k'o, taˇ na yaꞈ piˇ mehˍ leh, bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ. A htiˇ htaꞈ leh naˇ maˇ saˍ ka k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ leh htehˇ hkawˇ k'awꞈ peuˬ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ laˇ awˬ hkawˇ k'awꞈ hk'e leh bon lawˬ ve ceh teˇ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ chi mehˆ cuˉ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ lawˬ pehˇ leh G'uiˬsha geh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma lawˬ leh, k'oˆ peuˬ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ yehˇ leh gawˬ hehꞈ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ le, ngaˬ huiˉ ma lawˬ ve oˇ ve k'oˆ leh na tuˬ loˍ ve k'oˆ ve bon lawˬ ve k'oˆ teˇ yanˇ le. Lawˬ peuˬ-a k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ peuˬ-a la k'o peuˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ nyi tuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ a te htaˇ kaꞈ leh, yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ kuiˬ hk'oˆ meuˇ a leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ le, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh bon awˬ zuhˇ lawˬ leh, yawˇ dawˇ a ve hk'e le G'uiˬsha geh lawˬ peuˬ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lawˬ ve yoˬ meh, Aˍmenˍ k'oˆ leh hkui hkanˇ nawˬ paˇ pfuhˍ zuhꞈ sheˍ ve ceˇ k'o. Hk'e te leh G'uiˬsha chi, oˇ ngaˬ yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ bon lawˬ laˇ ve ngaˬ lawˬ leh chi hk'e te tcuh gaˇ ve chi hk'e lo law k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehˇ peuˬ a leh awˬ mvuhˇ bon lawˬ hkawˇ a, nawˬ bon lawˬ ve chi chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ meh k'oˆ leh ca k'awꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve chi, maˇ moˍ ceˇ k'oˆ ve bon lawˬ paˍ oˇ ve hpaˇ. Oˇ yaꞈ chi yawˇ meuˇ kuiˬ, yawˇ meuˇ leh bon lawˬ kuiˬ htawˇ a nyi k'o lehˬ lehˬ yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ paˍ oˇ ve k'o hk'awꞈ hk'awꞈ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ a ve hk'aˬ hk'e k'ai ve a yawˇ maˇ te-o. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yawˇ maˇ na-o. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ ve chaw, Liꞈ hpu g'aw ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, bon hkawˇ na ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ law k'o G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, chi ve kaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te na htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ htaˇ k'o ngaˬ hui nyi ma heh leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ htaˇ k'o G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hkawˇ ngaˬ hui kaˇ haˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui nyi ma G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hteˇ lehˬ tawˇ yaw htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ te le. Lawˬ peuˬ aˉ k'o peuˬ aˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi hk'e leh ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ piˇ. Chi hk'e ngaˬ hui hpehꞈ puiˉ ve pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi Maˍriˆ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve chi hk'e yawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ e hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon Maˍriˆ chi yawˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw hpehꞈ la tuˬ ve yawˇ yehˬ miˉ hpaw ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi Maˍriˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai law k'o le, Maˍriˆ yaˇ hu vaˬ k'oˆ laˇ leh, dawˇ haˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi a shu le k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ k'oˆ ve, ka tiꞈ te ve le. Nawˬ yaꞈ daꞈ tuˬ dawˇ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ le. A moˍ a yeˇ yehˇ k'o, oˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, oˇ ve maˍ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui maˇ heˆ sheˍ. Maˍ oˇ ve yaꞈ daꞈ tuˬ ve dawˇ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ mehˆ. K'awꞈ e law k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ ca na piˇ nyi, nawˬ meh le. Oˇ htaˇ ngaˬ shu teˇ g'aˇ geh awˬ guiˇ leh shu teˇ g'aˇ geh chehˇ leh, ngaˬ yaˇ hu leh yaˇ teˇ g'aˇ paw a k'oˆ ma, nawˬ ngaˬ k'awꞈ heuˆ a laˇ k'oˆ laˇ k'o, heuˆ a vaˬ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ chi iˉ jaˇ k'oˆ ve le. Shiˍ liꞈ uiˍ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'e nawˇ a mehˍ laˇ. Shiˍ liꞈ uiˍ ve hawˉ hk'aˆ paˍ, nawˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ shiˍ liꞈ maˇ cawˬ hk'e ceh maˇ heˆ. Oˇ ve shu cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaꞈ nyi tawˆ la ve awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma awˬ shiˍ liꞈ hk'e ceh ceh maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi shiˍ liꞈ uiˍ jaˇ, maˇ puiˉ maˇ cheuˬ shu taˍ pehˆ k'oˆ ve maˇ ca heuˆ g'a mehˍ. Shu meh g'uˇ suhˍ le, maˇ dawˇ cawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ chi. Laiˉ pawˆ k'o yaˇ miˇ ma chi hk'e ve maˇ na g'a ve pa taw leh, le yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ maˇ k'oˆ kuiˬ maˇ k'oˆ cawˇ ve ca k'oˆ law k'o, shu pawˆ ca k'oˆ law k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ beuꞈ chi chawˬ la ve. Hk'e k'oˆ law k'o, Yoˇsehꞈ g'aꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ neˇ a nyi Maˍriˆ geh yawˇ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ sheˍ ve, Maˍriˆ yaˇ hu mehˍ k'oˆ ve awˬ k'ehˬ pui teuˇ yawˇ hk'e te laˇ ve, Yoˇsehꞈ hpehꞈ puiˉ law k'o nawˬ ca heuˆ e k'oˆ laˇ ve te g'a laˇ k'o, mehˆ shiˍ teuˇ ve mawˬ a ve yaˇ hu a ve nawˬ geh maˇ heˆ, nawˬ geh maˇ chehˇ chehˇ te leh, nawˬ geh maˇ chehˇ chehˇ te leh yaˇ hu a ve ceh kaꞈ mehˆ, yaˇ maˇ hu hu e kaꞈ nawˬ maˇ chehˇ chehˇ, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve yehˬ shehˍ ma le, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ shu teˇ g'aˇ po htoˇ tawˇ g'awˬ yaw daꞈ leh, htoˇ g'awˬ meuˇ daꞈ leh, nawˬ awˬ hk'e ceh ceh maˇ te shu a hk'e naˉ naˉ g'awˬ meuˇ daꞈ leh, tawˇ daꞈ shaˉ daꞈ g'awˬ yaw leh, haꞈ daꞈ ngaw ngaw ve tawˇ hkawˇ yaw laˇ k'o, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Shu geh maˇ ca chehˇ sheˍ mehˍ laˇ, tawˇ ceh yaw daꞈ maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. A lo ngaˬ yehˬ shehˍ ma k'o tawˇ yaw puiˉ jaˇ k'o cheuˬ ve k'o, shu a mawˬ a chi hk'e teˇ k'ai meuˇ daꞈ k'o, teˇ hk'e teˇ meuˇ daꞈ sheˍ k'o, a lo chi hk'e le ve dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve laˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi hk'e k'oˆ leh, maˇ cawˬ hehˉ vaˬ le. Maˇ baˬ ve k'o kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ e k'ai tuˬ aˉ hk'aw gaˬ k'o gaˬ le. Teˇ hkui hkui g'a k'oˆ daꞈ tuˬ a ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh g'a k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ ha lehˬ le. Nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ te piˇ ve hk'e le. Nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ te piˇ g'a law k'o, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ kehˉ leuˉ leh shu aꞈ ca te piˇ ve k'o, cawˬ maˇ dawˇ cawˇ le, maˇ ha lehˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw chi hk'e le ve hk'a shuˍ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma kaꞈ chi pa taw leh, Yoˇsehꞈ meh ve chaw chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ dawˇ ha nyi. Maˍriˆ aꞈ ca heuˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ yawˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui ma ca dawˇ ha nyi a, G'uiˬsha chi ve teˇ ceuˬ ciˉ taˇ te laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ ceuˬ te tcuh laˇ, nawˬ ve kanˉ chi ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ cawˇ ve k'o, Yoˇsehꞈ kaꞈ le a yehˇ hk'aw baˬ dawˇ ve k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Yawˇ hk'e leh awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ pa taw Maˍriˆ a yehˇ hk'aw baˬ. Maˍriˆ kaꞈ maˇ suh tuˬ ve htaꞈ, haˉ chaw yaˇ hu ve maˇ k'oˆ tuˬ ve htaꞈ, awˬ meh maˇ tawˆ tuˬ ve htaꞈ, yawˇ ve yaˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ maˇ k'oˆ tawˆ leh a yehˇ ca hk'aw baˬ daꞈ a law k'o hk'e leh, yawˇ ve yaˇ ca k'oˆ kaꞈ Maˍriˆ chaw maˇ suh chi pa taw a yehˇ hk'aw baˬ k'oˆ chehˇ ve Yoˇsehꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ le Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, taˇ hpehˇ baˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw hpehꞈ la ve oˇ ve a, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la gaˇ hpehꞈ la mehˆ. Maˍriˆ a heuˆ tuˬ ve awˬ nawˬ taˇ dawˇ haˍ hk'a dehꞈ heuˆ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ ve zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi hk'e Yoˇsehꞈ ca k'oˆ piˇ la ve. Yeuˇ shehˆ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ yawˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve tehꞈ yawˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ htaˇ hk'a kuiˇ mehˍ leh, ngaˬ k'oˆ law k'o naˉ leh chaw yaˇ ve awˬ hk'e awˬ htaiˍ hk'aw k'oˆ law k'o, hk'a kuiˇ mehˍ leh Maˍriˆ htaꞈ yawˇ ve yehˬ shehˍ ma tehꞈ k'oˆ leh ca haꞈ yuˬ la g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui maˇ te tcuh gaˇ ve, hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ te tcuh gaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu shu taˍ pehˇ laˇ ngaw yaꞈ shu deˇ keu laˇ tuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e naˉ naˉ cawˇ caˇ te kaꞈ shu maˇ nyi mawˬ laˇ tuˬ htaꞈ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha a loˍ chi yoˬ law k'oˆ law k'o, nyi ma taˇ luˬ k'oˆ gaˇ ve Yeuˇ shehˆ hk'e le. Yeuˇ hkanˍ leh, oˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve biˇ la tuˬ leh cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, maˇ ca te le chi baˬ ve, paˇ e piˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yeuˇ shehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ mehˍ, Maˍriˆ yaˇ hu a ve nawˬ ve yaˇ maˇ heˆ heˆ ve nawˬ ca heuˆ e tuˬ ve tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, Yeuˇ shehˆ chi awˬ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai leh, Maˍriˆ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ ma tehꞈ yawˇ heuˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh hpehꞈ tcuh gaˇ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ a htoꞈ ma le. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ chehˇ ve a htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu g'aw htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve a htoꞈ ma le. Bon hkawˇ kaˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve a htoꞈ ma le. A lo, na sha tcaꞈ. Bon hkawˇ k'oˆ ve a lo, na sha jaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ leh, teˇ chiˉ awˬ maˇ k'awꞈ te te ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve le htehˇ chaw bon g'aw maˍ leh awˬ bon maˍ hkawˇ daꞈ jaˇ leh, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ nyi ma sha jaˇ leh, mawˇ k'aꞈ g'uiˇ tawˆ leh yehˬ miˉ hk'aw la leh laꞈ k'awꞈ caˇ ve ceˇ saˍ laꞈ, Oˇ, a caˍ ma neˇ hteˇ saˍ naꞈ diˇ chiˇ hpaˍ e k'o, saˍ laꞈ oˇ kaꞈ chiˇ ve k'ai le, oˇ, daꞈ jaˇ ve hk'a chiˇ hpaˍ e k'awꞈ keu laˇ ve chi hk'aˬ hk'e naˍ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ, na sha jaˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi YouTube hk'aw chi ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ pehꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na peuˬ a leh bon hkawˇ ve hk'aˇ suh, bon hkawˇ ve k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hpehꞈ la law k'o hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ bon hkawˇ ve daꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve hteˇ hkawˇ yaw law k'o daꞈ jaˇ k'oˆ chiˇ hpaˍ e k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ hk'awꞈ nawˉ le. Biˇ la tuˬ ve daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ na k'o tehˉ ve, teˇ pawˆ k'o na k'o cuˇ yiˍ te leh shu teˇ g'aˇ k'awꞈ vaˇ tuˬ ve, shu teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve ngaˬ hui na leh chi hk'e ceh te chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi Yeuˇ shehˆ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, tuˬ leh Maˍriˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ ve yawˇ haꞈ yuˬ ve. Maˍriˆ yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ ve yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui ma k'oˆ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui ma hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Peuˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai leh yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, yaꞈ shawˉ k'a paˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'a kaˇ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shehˆ g'aˇ chi G'uiˬsha tawˇ ca yaw piˇ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tawˇ ca yaw piˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ heˆ ceh mawˬ ve k'oˆ ve, meuꞈ keu shiˍ awˬ heˆ ceh mawˬ ve leh, Yeˍsuˆ paˇ awˬ chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ dawˇ a nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ meuꞈ keu shiˍ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la leh Jawˇmawˇ Heˍroˆ geh gaˬ la leh, na nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve hk'aˬ le k'oˆ leh ca na nyi la htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ shiˍ paˍ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi liꞈ hpu hk'aˇ suh k'awꞈ nyi leh, oˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paw la tuˬ law vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e k'o nawˬ hui ca nyi nyi oˇ, liꞈ nawˬ hui ca nyi leh mawˬ k'o k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ hto la, ngaˬ kaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, taˇ k'awꞈ k'oꞈ-e, Heˍroˆ jawˇmawˇ taˇ hto piˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ hto piˇ k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ k'oꞈ-e k'o, oˇ hk'e te leh Heˍroˆ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh hawˉ ve hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ paw la ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ geh ca na la ve awˬ yanˇ gaˬ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ chi nyiˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kaꞈ ca gaˬ la law ve awˬ hk'e awˬ htaiꞈ k'oˆ nawˬ dawˇ nyi. Hk'e a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ k'oˆ k'o, nyiˇ hk'awꞈ paˇ paˇ ca chehˇ awˬ hawˉ ve hk'a peu-eˬ nyiˇ hk'awꞈ hk'oˆ maˇ taˆ-e sheˍ ve awˬ yanˇ chi maw maw ve awˬ hk'aw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaw g'aꞈ yuˬ laˬ g'aꞈ ca laˬ ve oˇ htaˇ chi beuꞈ hk'e le kaꞈ maˇ heˆ, yaꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, kaˇ chiˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Kaˍlaˍoˇ chiˇ toˇ ve, Piˇlaˬ chiˇ toˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'e, chi hk'e le ve kaꞈ meuꞈ keu shiˍ ve awˬ heˆ a ceh mawˬ kaꞈ, oˇ, chi ve chi awˬ hk'e leh, awˬ heˆ chi awˬ hk'e leh htaꞈ maˍ daꞈ ve maˇ heˆ, pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ ve awˬ heˆ tehꞈ k'oˆ leh hk'e te g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca laˬ leh awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ paw ve htaꞈ k'awꞈ mawˬ la htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve a loˍ biˇ la tuˬ ve htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi te ve ngaˬ hui g'a mawˬ k'o, shi Lawˇbaˍ mvuhˇ laˬ taˇ ve, shi k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi jawˇmawˇ ve awˬ htaiꞈ. Lawˇbaˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi paw hkuˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ ve, mvuhˇ laˬ, Lawˇbaˍ mvuhˇ laˬ k'oˆ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'a suh tuˬ ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon k'oˆ ve. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi htaꞈ G'uiˬsha beuˆ laˇ leh awˬ yuˬ laˇ leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ heˆ chi biˇ la htaˇ hk'a gaˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi kaꞈ coˇ caˇ leh te ve k'o, G'uiˬsha piˇ ve awˬ heˆ htaꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma haꞈ kaꞈ cawˇ caˇ leh, yawˇ hui cawˬ ve, yawˇ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ caˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e ceh ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ te tcuh laˇ taˍ. Lehˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ jaˇ-oˬ, nga jaˇ-oˬ, hk'aˬ kaˬ lo a lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e k'oˆ kaꞈ kanˉ yawˇ awˬ paˇ ve te k'o teˇ hkui tiˉ gaˬ e g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ yanˇ maˇ taˇ, hpu maˇ cawˬ, k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh dawˇ nyi tuˬ ve. Yaꞈ nyi chaw chi ve shehˆ moˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha awˬ heˆ maˍ piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ ha k'a awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh haꞈ yuˬ leh, haꞈ yuˬ leh biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui te ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pawehˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw hk'a biˇ g'a k'oˆ chehˇ ve chi, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi maw maw te laˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw beuˆ laˇ ve, yawˇ ve kanˉ te tuˬ yawˇ dawˇ law ve biˇ la tuˬ ve heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ hk'aˬ nyi pawˆ ngaˬ huiˉ ma jawˬ k'ai-oˬ le. Hk'aˬ nyi pawˆ ngaˬ huiˉ ma shu htaꞈ chiˇ piˇ-oˬ le. Hk'aˬ nyi pawˆ ngaˬ huiˉ ma cawˇ caˇ leh te-oˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Christmas pawehˇ chi ve teˇ hk'awꞈ haꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ caˉ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ leh nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh te tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ dawˇ ve ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ g'a dawˇ ve, Maˍriˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˇ naˉ 37 awˬ hk'aw, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ awˬ lawn k'o yawˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aw dawˇ law leh k'oˆ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma maˇ jawˬ k'ai leh, ha lehˬ ha k'a Maˍriˆ hk'e le, Yoˇsehꞈ hk'e le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e le cawˇ caˇ leh ngaˬ hui hk'aw te ve law k'o, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha dawˇ law ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ kaꞈ chiˇ teh leh ngaˬ hui ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ baˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a yuˬ chehˇ-aw laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve chi teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, chi ve teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw dawˇ law ve k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ beuˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw biˇ la tuˬ awˬ pon, Maˍriˆ, Yoˇsehꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hui hk'e cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh g'a kaˇ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, cawˇ caˇ leh te leh awˬ leh meuˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ htaꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ nawˬ te tcuh gaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ ceuˬ nawˬ hto laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpoˆ taˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ, cuˇ yiˍ piˇ laˇ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ yuˬ leh gaˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheˍ yuˬ gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naꞈ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ve law k'o, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi la Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naꞈ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ hk'aw ve pa taw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˬ taˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ to dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa awˬ nu geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hpehˇ ve k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 53 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˇ bon naꞈ ve htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ le. K'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 53 maˬ ca mawˬ peuˬ k'o teˇ geh ngaˬ G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.